Ayo guys, tangkap guys. Dapat 2 guys. Lepas guys. Lepas. Burung apa tadi? Jangan benerin guys. Lihat guys. Ayo guys. Kita lagi nangkap burung guys. Ini burungnya yang tadi dapat guys. Guys, ini guys, burung yang tadi dapat guys. Tangkap. Oke, burung pokeng 1 dan brondolnya 2 guys. Ini tuh guys, ada burung banyak guys. Aku sudah dapat cucuk urang ya guys di rumah guys tadi guys. Cucuk urang. Lalu di sana ada lagi ciplak ya guys. Cucuk urang yang berwarna biru guys. Apa? Yang berwarna biru jenisnya apa guys? Saya tidak tahu guys. Ini guys, ada banyak guys di pinggir sungai guys. Kita tadi sudah dapat itu guys, apa? Tadi cucuk urang ya guys. Cucuk urang tahu enggak? Dapat cucuk urang di rumah ya guys. Ya nanti dulu ya guys, kita akan membenerin ini guys. Udah ya guys, bye. Nanti kalau dapat aku video lagi ya guys. Ada lagi guys, ciplak guys 2 guys. Oke guys, kalau udah dapat aku video ya guys, sama ngejarnya ya guys. Bye guys, hari ini kita di sawah tuh guys.